Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Ninafurahi siku ya leo tumepatikana hapa kwa Bwana, mbele zake, miguuni mwake, tusikie neno lake. Asifiwe Yesu Kristo. Na nafurahi maana anatupenda sana, na ndio maana ametuleta hapa. Mara nyingi tunaweza patwa na uvivu, tukisema maombi haya ni kama hayaleti, ni kama hayachangamshi, lakini tunasahau kuwa Mungu hatembei kama binadamu wengine. Mungu hufanya tofauti. Na badala ya kuona ni kama zinaboo, ona ni kama umeitwa. Ona ni kama umepekuliwa kati ya watu wengi, ukanyakuliwa wewe uje katika nyumba ya Bwana. Na kuwa kuja kwetu ni utakaso kwetu mkubwa sana. Nawaambia watu wa Mungu, andũ makũlasya, "Ngethĩwa mũtheu ata?" Ũndũ ũsu wa ũtheu wĩ kyaũ? Wĩ vata. How can I be holy? Of course, tũkemanyĩsya ĩũlũ wa holiness, na kũya mbee tũkĩmanya ĩũlũ wa resources ila Ngai ũtũnengete, na ĩmwe nĩ holiness. Na holiness twambaa ũnengwa ĩla twatangĩĩwa. Praise the Lord. Ndio maana maandiko yanasema, "You are holy, you have been sanctified." Hata tukajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, kwa hiyo tumetakatika. Lakini kutoka siku hiyo na kuendelea mbele, kuna vitu ambavyo hutakasa Wakristo. Jambo la kwanza ni neno lake. Maandiko mangĩ masya, "Sanctify them with your truth." Mathesye na ndeto yaku. Na that's your word is truth. Vala vangĩ vena ũthesyo, vena kũtakatika, nĩ vala vena ũmbano wa etĩkĩli. Maandĩko mangĩ measya, "Where two or three are gathered, I am where? I am there." Na vala Ngai wĩtie vandũ vatheu. And so our continued exposure kwa Ngai nĩtethasya mũno. Na nĩ kenda wone ũndũ kĩndũ kĩĩ kĩwakĩa in real life. O ũndũ Masakũ waendeea kwambata kĩkĩlasi kya ũthwii na kya vinya, nũtaawa mũno ũthi vaya golf club ũkatw'ĩke memba. No naku wathi golf club, ndũkomanaa na ngũkũta, ũkomanaa na athwii ma Masakũ. Na vau watindany'a namo mosũanĩo ma athwii, o naku nũkwatanaa na kyaũ? Nũkwatanaa namo. Ũkesa kwĩthĩa ndeto ila mekũea naku nĩsyeka ata? Nĩsyaũlika. Ũkesa kwĩthĩa yu nĩwambĩĩa kwĩmanyĩsya kũsũanĩa ta mũthwii. Na nĩnamũtavisye ĩũlũ wa athwii ma Masakũ. Athwii ma Masakũ nĩ avũthũ mũno malilikanaa kana nĩ aoe. Of course, ve na amwe maendaa kwa aoi, kana maendaa kwa awe, na angĩ nĩmamanthaa manjini, lakini aingĩ mesĩ mbesa na ongo. Kwanza ongo, yani avinya. Na ve ngai ya ongo, nĩmamĩthaithaa. Na yĩ ngai ĩvithe vinya mũno. Na nĩmamĩthaithaa na ĩmavingũĩaa mĩomo kũndũ na kyaũ, kũndũ na kũndũ ĩvaki, nĩmatethasya mũno. Na therefore, ithyĩ twĩ kũũ nthĩ, twaĩle ũsũanĩa ĩũlũ wa company ĩla yaĩle etĩkĩli. Na company etĩkĩli nĩ vala vena ũvoo wake, vena kũvoya na kũvoyanĩa. Na kwoou waumalũka o ũndũ wathengeanĩa na Ngai, now'o ũtakatifu wake wũkaa ĩũlũ waku. Na kĩla kĩvani ũmũnthĩ twĩmanyĩsya ĩũlũ wa ũtakatifu wa Ngai. Na twĩmanyĩsya ĩũlũ wa kũenda mbee wa Ngai. Andũ ma Ngai ũmũnthĩ twoka kĩvotho, twoka tũilyĩ ata na twoka nĩ kenda twĩke ata? Ĩvukunĩ ya Mavinda wa Mbee kĩlungu kya 24, namba ya ĩthangũ nĩ 393. Mavinda wa Mbee kĩlungu kya 24. Mavinda wa Mbee kĩlungu kya 24. Maandĩko ma Ngai measya, tũsoma kũndũ kwĩlĩ ũmũnthĩ, ĩvukunĩ ya Mavinda wa Mbee na ĩvukunĩ yĩngĩ ya Alivai. Na therefore, Mavinda wa Mbee kĩlungu kya 24, the Bible says this, "Na nguthu sya ana ma Aloni nĩsyo ii, ana ma Aloni, Natavu na Aviu, na Eleasali na Ithamali." Verse 2, "Ĩndĩ Natavu na Aviu mamba ũkw'a ĩthe woo atanakw'a, mamũtangũlĩa. Na matyaĩ na syana, kwondũ wa ũu Eleasali na Ithamali nĩmathũkũmaa wĩa wa ũthembi." Eka nĩsome verse 2. "Ĩndĩ Natavu na Aviu mamba ũkw'a ĩthe woo ataneka ata? Atanakw'a." Ngewa ya kĩkw'ũ kĩĩ, ĩla ma emphasize kana nĩmanakwie ĩthe woo atanakw'a, nĩ kwasya kana ve ũkũno waĩ va. Na kweli nĩ ũkũno waĩ va? Waĩ vo, nũndũ yu ĩndĩ vala tũsoma Alivai kĩlungu kya 10. Maandĩko ma Ngai measya ta ũũ, ĩthangũ nĩ 101, naĩ ya Natavu na Aviu. Maandĩko ma Ngai measya ta ũũ, "Na Natavu na Aviu, ana ma Aloni, kĩla ũmwe oosa kĩtoeesya kyake, na eekĩa mwaki nthĩnĩ wakyo, na eekĩa ũvani ĩũlũ waw'o, na mamũthembea Yeova na mwaki ũte wa vo, ũla ũtaameaĩa Na mwaki wauma mbee wa Yeova, na wamavĩvya na makw'ĩa mbee wa Yeova. Na ĩndĩ Mose amwĩa Alũni, Ũũ nĩw'o ũla Yeova waneenie akyasya, Ngoonanw'a kwa ala manthengeeaa atĩ nĩ mũtheu, na ngataĩwa mbee wa andũ onthe. Na Alũni avindya ki. Verse 4, Na Mose ameta Misaeli na Elisavani, ana ma Usieli, mwendwa-ĩthe wa Alũni, na amea, Thengeeai mũkue ana-a-ĩthe menyu, mũkamaumye mbee wa vala vandũ vatheu, mũmatwae ũtee wa mwako wa maeema. Kwondũ wa ũu mathengeea na mamakua me o na makanzũ moo, mamatwaa ũtee wa mwako wa maeema, o tondũ Mose waisye. Nĩ verse 6. Na Mose amwĩa Alũni na Eleasali na Ithamali, ana make, Mũikavũe nzw'ĩĩ sya mĩtwe yenyu, o na mũikatembũange ngũa syenyu, nĩ kana mũikakw'e, nĩ kana ndakathatĩe ũmbano w'onthe, ĩndĩ ana-a-ĩthe menyu nyũmba nima ya Isilaeli maĩe ũndũ wa kũvĩvw'a kũla Yeova ũvĩvisye. Na mũkaumaale mũomonĩ wa ĩeema ya kũmbanĩa, mũikakw'e. Na mũikaumaale mũomonĩ wa ĩeema ya kũmbanĩa, mũikakw'e, nũndũ mauta ma kwĩtĩkĩsya ma Yeova me ĩũlũ wenyu. Na meeka kwĩanana na ndeto sya kyaũ? Sya Mose, sya ũũ? Sya Mose. Thank you. Kwĩna maũndũ atatũ ũtheinĩ twaĩle ũmona mĩtũkĩ. Ũndũ wa mbee, tondũ twasoma, Natavu na Aviu na andũ manakũniwe nĩ Ngai, nĩkwĩthwa nĩmaendie mbee wa Ngai na mwaki Yeova ũtameaĩe. Nĩwĩsĩ, o na kau Ngai e na wĩw'ano na andũ ma Isilaeli, o na kau Ngai e na wĩtĩkĩlano na e na ũtianĩo namo, nĩwamanengete mũtalatala w'onthe ũla maĩle kũatĩĩa nĩ kenda makamwendeesya. Ngai eekaa ũu nĩ kana andũ ma Isilaeli matikeke ta andũ ma mbaĩ ingĩ, nũndũ andũ ma mbaĩ ingĩ maendaa kwa ngai syoo kwĩanana na makwenda mao moo. Na ngelekany'o nzeo nĩ mũndũ mũe. Nĩtwĩsĩ kana mũndũ mũe ndaĩle. Mũndũ mũe nũvotheaa kĩng'ei, na mũndũ mũe nũvotheaa ũla ũnũkũthĩwa nĩ kĩng'ei. Mũndũ mũe nũvotheaa mũndũ mũka ũnũũmantha mũũme. Mũndũ mũe nũvotheaa mũndũ mũka ũnũkwenda ũsũvĩa mũũme wake. Kwoou mũndũ mũe nde kyaũ? Ndaĩle. E na vata wa kũka kwa ngai syake na mũvango wake, nĩ kenda amew'ĩthye o ũndũ kwĩka ata ũkwenda. Lakini Ngai witũ, Ngai wa Isilaeli, ndaapproachiawa ata ũu, na ndavũĩawa ngũĩ andũ ma Ngai. Na therefore andũ aa maendie na itoeesya syoo, na mathi mamũtoeesya Yeova nthembo ĩtaĩle. Mathi kũmũtoeesya ũvani ũteke ata? Ũtaĩle, nthembo Yeova ũtameaĩe. Na in fact, maandĩko ma Ngai nĩmekũimply maendie kĩla kĩlumu kya nthĩnĩ vala vekalaa ĩla ĩsandũkũ. Ĩĩ, nĩsĩ ĩeema ya Yeova yaĩ na three parts. Ve na vala vandũ vanene vetawa outside courtyard, na ĩndĩ ve na ĩsũmba yakĩtwe. Na vaa walika va mbee vetawa the holy place. Praise the Lord. Vau nĩvo mombaa ũla mũkate wa kĩla mũthenya, ũkamalilikana kana Yeova no mamanthĩa kyaũ? Kĩmũtũ. Praise the Lord. Lakini ndani ya hapo, second place ndo palikuwa na the holy of holies, vala vandũ vatheu vyũ. Na vau nĩvo vaĩ na ĩla ĩsandũkũ ya Ngai. Na yaseũvĩtw'e mũthemba ũkesa kwĩthĩa ĩ, ve na makeluvi elĩ mekunamĩe vandũ katĩ. Na yu vaa katĩ katĩ nĩvo vonekaa ũmũĩ wa Ngai yĩla kwalikwa nthĩnĩ. Kũu vau nthĩnĩ vayeethĩawa na kyeni. Vayeethĩawa na kyeni. Ĩla mũthembi walikaa vo, vayeethĩawa na kyeni. Na alikaa ĩmwe kwa mwaka. Na ĩla walikaa vo, wĩkwatyo waĩ kana Ngai e va? E vo. Na aimũtoeesya kwĩka maũndũ ala onthe wĩaĩtwe ma nthakame ya kwondũ wa wĩw'anĩthyo na andũ ma Isilaeli. Wĩkwatyo nĩ kana kyeni kya Yeova kĩla kĩ vau nĩkĩũmwony'a maũndũ ala onthe wekĩte kyaũ waĩle kwĩka, na nũkwona nthĩ nesa nũndũ wa kyeni kĩva? Ũla wathi wa Esther Wahome wĩna wa Shekinah glory umeshuka, wathi ũsu, ĩsu ĩno ĩtawa Shekinah glory of God. Oyo atumaa mamanya front, back, left, center, sababu imewaka hapo ndani. Praise the Lord. Lakini wao waliingia wakiwa wawili, na panafaa kuingia mtu mmoja, na umepangiwa siku ya kuingia peke yake siku moja, mũthenya wa atonement kana wa wĩw'anĩthyo. Lakini wakaingia wawili, ili ni kama wakamsemee Jehova vile anafaa kufanya, kama vile watu wa Misri walikuwa wanafanya na watu wa mataifa. Ũmũnthĩ kana nĩmũtavye kana Ngai witũ ndaapproachawa nĩ awe. Praise the Lord. Na ngai sya awe itile Ngai ũũ witũ. Ngai witũ e mĩtalatala, na ndavũĩawa kyaũ, na ndavũĩawa ngũĩ. Praise the Lord. E mũapproachĩle, na ndũtonya kũmũmanipulate. Andũ amwe no mamanipulate aũme moo, angĩ makamanipulate aka moo. Ĩndĩ Yeova ndavũĩawa kyaũ, ngũĩ. Na walipoingia hivyo, the Bible says immediately, na mwaki wauma mbee wa Yeova. This is the first time tũkona mwaki ũyuma mbee wa Yeova. Nthĩnĩ wa ũtianĩo mũkũũ ve na mavinda atatũ, I think. Mathi vatatũ, mwaki wa Ngai ũtheete kuma vala Yeova wĩ. Ya kelĩ nĩ ĩla Ndaviti wamũthembeaa Yeova ĩtina wa mũimũ wa Ngai kũka ĩũlũ wa andũ ma Isilaeli. Wasoma kĩlungu kya 21 ĩvukunĩ yĩu ya Mavinda wa Mbee, Ndaviti nĩweekie ĩvĩtyo ĩnene, na yu ambata vandũ akamũseũvĩsye Yeova kĩthembeo. Na ĩla woosie oomba ngũ na ng'ombe na malondu kwondũ wa nthembo ya kũmwendesya Yeova. The Bible says, moto ukashuka kutoka mbinguni. Praise the Lord. Na mara ya tatu ni ile mara ya Elijah kĩĩmanĩ kya Karimeli. Praise the Lord. Hii ndio mara ya kwanza, lakini huu ulikuwa moto wa kuonya. Huu ulikuwa moto wa kuchapa, na wote waliangamia wapi? Waliangamia hapo. Ona nĩvatonyeka ve ĩvinda yĩngĩ, ve ĩvinda yĩngĩ yĩla ana aa maendie mbee wa Yeova makĩlea ũtongoi wa Aloni na Mose ĩla maĩ weũnĩ, na mwaki wa Yeova nĩwamavivisye na makw'a. So, actually, four times now. So, moto ukashuka kutoka mbinguni na kufanya nini? Ukawaua. Wakafa, wenzangu, wakafa kwa sababu wameenda kwa Mungu kwa njia ambayo haipendezi, kwa mpango ambao Mungu hajawaambia waende. Na ĩndĩ ũndũ wa katatũ nĩtũsoma kuma verse 3. Mose, kuma verse 3 nginya verse 7. 3 nginya 7, Mose aimakany'a Aloni na ala matiwa. Aimea atĩĩ, kana ala mamũthengeea Yeova, Yeova eonanw'a kwoo e mũtheu, namo makĩthengea kwake me kyaũ? Me atheu. Na meaĩwa ila simba syĩvetangwe vo, ikekw'e nza. Praise the Lord. Na Mose na ana make mewa maikamametee ona vanini. Ndevu wasikate, nywele wasikate. Praise the Lord. Nguo zao wasiraruerarue kwa ule uchungu unapata watu wa kawaida. Na wakaambiwa waendelee na kazi ya Mungu pale katika hekalu, pale katika madhabahu ya Bwana. Ku ona mayaaĩthĩwa na mwanya wa kũĩa, wa kũmametea, sababu nĩ ũkũno wa Ngai. Praise the Lord. Ũndũ ũsu waĩle ũtũmanyĩsya ata ũmũnthĩ andũ ma Ngai twoka kwake? Twaĩle kwambĩa na immediately tũkasũanĩa twaĩle ũsemba kwa mavasta maitũ. Ata iwe Yeova. Ĩĩ, mavasta maitũ ala Yeova ũtũnengete makatũtongoesya. Ti lasima ma Mũkalala, ona ala angĩ onthe ma DCC yaitũ, ona makanisa ala angĩ onthe me Kenya ĩno. Nĩmũkũlya-ĩ, kwa kũsũanĩa nesa na vate kwendeesya, mũkĩmantha ũndũ Yeova waĩle ũtaĩwa na tũkĩsũvĩa ũtaĩo wake, nĩ mavasta meana mathũkũmaa ta we, na nĩ mavasta meana mathũkũmaa ta athembi ma w'o ma Ngai? Nĩ mavasta meana mekaa ũu? Na andũ ma Ngai nĩ na wia, nũndũ nĩ ũndũ wĩsĩ we, na no tũwene, na nĩtũwonaa na kĩla mũthenya, na nĩtwĩw'aa maũvoo meva, maũvoo moo, lakini kwĩkany'a na kwĩtũnga tũyĩkaa ata? Tũyĩkaa. Praise the Lord. Nũndũ Ngai ena mũapproachĩle wake. Ata iwe Yeova. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Ngai ena mũapproachĩle wao wake. Lakini ni kama wamekumba mbee wa Ngai. In fact, ni kama wamejifanya wakawa Mungu wa Mungu mwenyewe. Praise the Lord. Na kwa hivyo kuna vile wanasemanga semanga na kufanyanga fanyanga ni kama wako na amri inayopituka mambo yote. Hebu Bwana aturehemu na tusamehe. Hebu na tuwaombee mapasta wetu wasiwe wa kupotosha. Maana wanapokuja mbele za Bwana na dhabihu ambazo hazifai, na sadaka ambazo hazifai, wakiomba na kutenda vile hawajaambiwa na Mungu wafanye, kuna moto huwachoma, na wengi huchomeka na wanaangamia. Na ministry inafanya nini? Inakwisha. Na sio kusema eti kuwa hawana wafuasi. Wako na wafuasi, lakini imeisha. Wandavye kĩla maendesye yu kyaũ. Eva mĩsyĩ nĩyathelile, kĩla kĩendee nĩ kyaũ? Na kĩ wia mũno nũndũ mavinda amwe, ĩla ũkew'a tene, ti tene, ti tene, twasasya AIC ndĩkaa ta makanisa angĩ, twĩkaa ta aitũ. Ĩthe wakwa aĩ supporter wa AIC. Ĩla woona mĩkũnĩle ya moko na mĩsũngĩle kolasinĩ, asasya kĩĩ ti kyaũ? Ĩsĩ thĩna wũkaa ĩ. Veva mũtheu nũmũvuanĩsya kĩndũ. Praise the Lord. Na mwĩmanya ũndũ kĩkawa, ata iwe Yeova. Mwĩmanya ũndũ kyaũ kĩkawa. Na aikatw'ĩka nĩwathi mwĩlĩ amanya kana nĩwaendie nũndũ nenyu mwatĩe ũla mũtwe mwavuanĩw'e nĩ kyaũ? Nĩ veva mũtheu. Na ndevo, ĩndĩ mwatĩe kyaũ? Mũtwe. For example, akĩkwa na oneena kĩla. For example, ngelekany'o nzeo nĩ praise and worship. Tene yokitĩawa mũno nũndũ twonekaa ta vo veva Ngai wĩ. Kweli rongo? Wesa kwĩtha twenda kwĩvetanga kĩĩ kĩtĩ kya AIC kya kũkwata mavuku na kũngama. Na kwaya syainaa siũngye, yasongaa. O na o vanini ĩyeekaa ũu. Mũkeka o vanini ũu nĩmwetwa ovisinĩ, na mũkũlya kĩĩ kya va kĩĩ? Na mũyĩwa ti kyaũ? Ti kĩtũ. Ti kya AIC. Lakini chorus yookie, o na worship yookie, lakini nĩvatonyeka pakethwa pena worship, pakethwa pena kũkũnania moko, lakini veva ndeva. Nũndũ ũla mũtuo wa kufunuliwa na Roho tulipata, na akatuonyesha jinsi ya kufanya mambo, lakini tukabaki na hiyo jinsi, na Roho akafanya nini? Akatoka. Nũndũ ũla mũtuo wa tene wa AIC, ĩla wambĩlĩlwe na nĩ mamissionary, ũndũ ũsu kũte waĩ supernatural intervention. Kwanza monaa me vevanĩ nda. Ĩla mwamavoya ũndũ movoya. Mathasya mũkamba aume kũya kũsũnganĩ na oke vaa na ayũnga mate ũsũnga mbee wa Ngai. Nũndũ mũkamba vaya nza nĩ aĩ wa kĩlumĩ. Na mũkamba nĩwakwatawa ĩ kĩndũ. Kona akavĩtĩka kũko kakũngũtĩte kĩlumĩnĩ. Lakini kyambĩa ũkũnwa tu, tu, tu. Ũla mũtĩ wĩvalũkwa nthĩ. Na mama ayũngalala. Na yambĩa kwĩyĩkya. Angĩ nĩmakĩlaa mwaki. Makeyĩkya makakĩla mwaki, makalĩsa nyũmba, na makasũnga ũtukũ w'onthe kĩalanĩ kya nyũmba. Ĩ kĩala kĩyomboka, nũndũ kĩya kya kĩvati kana kyũma. Lakini watacheza hapo siku mzima, na asubuhi wakwamka, wĩva mũtĩ wakwa. Ayĩnũka akũngũtĩte. Na yũla missionary wonie kĩndũ kĩ asya kwa Ngai kũthela kũsũngwa ata? Ĩno nĩtakũsũngĩa kyaũ? Maimũ kũu mũsũngũ kwanza aĩ vevanĩ nda. Lakini vavikwa wesa kwĩtha twĩna ũla mũtuo, lakini veva ndeva. Na yu ũmũnthĩ, praise nĩyalikile, ngitaa syalikile, keyboard nĩsyalikile, ĩndĩ wathe ũla wĩ kanisanĩ, my friends, ĩndĩ veva mũtheu wevo. Nĩngũkĩa. My friends, nĩngũkĩa. Na ona nĩvatonyeka nthĩnĩ wa hii praise team, ve na andũ elĩ mamenene. Na measya me mbee wa Yeova maikũnĩthya wathi. Kwa ndavye veva mũtheu kweli evo? Kyatw'ĩkie mũtuo. Na veva mũtheu eka ata? Eveta. Kote. Na ũsu wĩtw'ĩka mwaki wa mũthemba. Evo tũminũkĩlya. Kanisa na mavasa ũke kanisanĩ. Nũndũ mwisho ithyonthe twĩ athembi. Praise the Lord. The Bible says we are a royal priesthood. Asifiwe Yesu Kristo. Ĩĩ. Ĩvukunĩ ya James, maandĩko ma Ngai measya ĩ, nĩmũũthokwana, nĩmũũkũnana, nĩmũũvũana. Nĩkĩ? Nũndũ mwĩ na mavata. Na mavata mwĩ namo nĩkĩ? Nũndũ mwĩvoyaa. Na ĩla mwavotha, mũvothaa kwondũ wa makenda mao. In fact, tũthi vo tũminũkĩlĩlye vo ũmũnthĩ, James. Kana nĩmwonye vala kũla mwaki wĩ, ũla ũtũvĩvya. Kana mũndavye ĩ, kũu kwitũ Mũkalala kwĩ mwaki ĩ, kana kwĩ kyaũ? Na nĩngwona yu etha kwĩ mwaki, nĩvaĩle kwĩnengane andũ ma kũzima moto. Tunaomba mazima moto kanisani la AIC Mũkalala. Sema amen. Mwambie mwenzako, "Mimi ni mazima moto." Praise the Lord. Walipokuja kwa Bwana na sadaka ambayo haifai, the Bible says moto ukashuka kutoka mbinguni. Wacha niwaonyeshe moto. Kaũ na kũkita kwĩ katĩ wenyu kwĩuma pa. Ũsu ti mwaki. Ũsu ti mwaki. Na Ngai ndo, na tũyũvya Ngai e vakuvĩ naitũ. Twĩvya e vaasa naitũ akĩta kũtũma ũkyaũ? Ũmwaki. Kuma va? Kũtumaa pau mĩmeonĩ mĩthũku yenyu, ĩla yĩũkitaa mamuthanĩ mao menyu. Nĩmwendaa na mũti na kĩndũ. Nĩmũaa na kwĩw'ĩa kĩwĩu, na mũtitonya kwosa. Nĩmũkwatasya kaũ na kũkita, na mũi na kĩndũ nũndũ mũivoyaa. Nĩmũvoyaa na mũtiũnengwa, nũndũ nĩmwĩkaa ata? Nĩmũvoyaa naĩ nĩ kana mwanange motwaanonĩ maũ menyu. Ũsu tyo ũndũ ũmwe na kũka na nthembo ĩtaĩle kwa Yeova. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. I think andũ ma Ngai, utakaposikia kuna kumenana ikanisani, kuna moto umeakana pahali. Na huo moto umeakana kwa sababu kuna mwĩtĩkĩli ameenda kwa Jehova na sadaka ambayo haifai, na maombi ambayo haifai, na kwa sababu haijatimizwa, ameanza vita na wengine. Ngai natwĩw'ĩe tei. Nĩnamwĩsũva ũmũnthĩ, mũtikethĩwe ta ana aa Eli, Natavu na Aviu. O na eka asu, tũikatutye mavasita ala twĩsĩ maũvoo mao moo. Na nĩ ũndũ mũthũku kwĩthwa wĩ kanisanĩ wĩ na vasita ũte na veva mũtheu. Vatiwe kĩsengela. Praise the Lord. Aĩ vatiwe kyaũ? Kĩsengela. Kĩsĩ kũkwamba ũndũ kyambaa kyaũ tene. Ĩndĩ veva ndeva, ndevo. Na ĩndĩ nĩ ũndũ mũthũku ĩkanisanĩ kwĩthwa twĩ na athaithi isengela, matelemya mathei, nũndũ ũla vinya ndwĩva? Ndwĩvo. Kaĩ nĩ mwaki. Na kuna makanisa yameakana moto. Naomba sisi tuwe mazima moto katika jina la Yesu Kristo. Atewe Yeova. Na hiyo ndio sifa tumepatiwa leo, hiyo ndio neno tumepatiwa leo. Ambia mwenzako, "Mimi ni mazima moto." Haleluya. Na hiyo ĩthukĩĩsye. Tũthona maya, tũthona maikũnwa nĩ Ngai, tũthona maivĩvany'a, maandĩko ma Ngai mathi ũtũnenga ũthei wa kũmaĩĩa. Ĩndĩ kĩĩ nĩ kyaũ? Ĩndĩ kĩĩ nĩ kyaũ? Na tũyambĩa kwasya, "Anganya nĩmatũtiie." Ũtesi makĩta ũthi ũvĩĩa kũngĩ. My friends, vatonyeka makĩta ũthi ũvĩĩa kũngĩ. Nĩ ta mo mathi na mwaki ũla watũvĩvasya na tũyĩsĩ. Na tũndekala vaa twambĩe kũmaĩĩa. Na mavasta maikũna mũyĩũthũkũma. Vathi ũndũ nye nendee, nĩwa twĩ sawa vyũ. Nĩwa twĩ sawa nda vyũ. Tũyĩũvikĩa maũndũ maingĩ ala mekwendeka nĩ andũ ala me anene, lakini nona vaa Mũkalala, twĩ Ngainĩ nda. Twĩ Ngainĩ nda. Na kwanza ala kwanza yu me Ngainĩ, kwanza nĩ mavasta nũndũ twĩna kũũmĩsya kwingĩ kũte na mavasta angĩ. Twĩna kwĩnengane kwingĩ kũte na mavasta angĩ. Atewe Yeova. Tũkomanaa na mavasta we. Tũkona ũndũ mathũkũmawa kũndũ na kũndũ. Tũna kĩkundi kya mavasta ma aũme. Na yu nye nĩw'a mũyo nũndũ nĩtũnaĩviwe tene. Kĩkundi kyu nũndũ nose tũvesa vau. Na naete kĩkundinĩ kĩva? Ala angĩ maingũlya ĩ, ĩndĩ nĩtũnaĩviwe? Kaĩ mathakĩta mĩsala yo. Atũikumya mbesa nini, by the way. Nĩ mbesa syĩ vavisi. Ai, mathĩsĩ kana twĩkie ata? Ĩndĩ nye, nĩw'ie mũyo, kaĩ nĩ kwĩve. Nasyo mũkavona twakya kĩkundinĩ. Kakwate tũvathũkene. Kwate tũvathũkene hapa. Pastor Mary, hapa. Hapa. Hapa ni kutengenezwa na Bwana. Na mimi naamini hivi. Wakati Mungu atafika atulipe, atatulipa watashangaa. Hata iwe Yeova. Ndikwĩyona na wĩnyivyo w'onthe. Last year yonthe nookaa na maũ kuma kũya mũtitũnĩ. Nooka kũũ. Last year yonthe. Naona mavinda mavũthũ nenũka nũna tũtũvesa twatwoneka. Ona now'o mwaka ũũ wĩlĩ, by the way. Lakini nĩ kwĩnengane kwa Ngai. Ngai ũla wamanthie ũkamũlũnda. Ambone ya nyũmba. Na natw'ĩka vice wa DCC. Mungu aliona. Mungu aliona. Palikuwa na wengine wazee kunishinda, hawakupata. In fact, nambani yoku, nĩ vaitinanga. Na nĩyo ketha kwĩna andũ akũũ kwĩ nye, kwĩna angĩ metwĩe kũũ mbee wakwa. Nĩo na mwaka wĩva? Ũmwe. Mungu, pastor, Mungu analipa. Najua ni uchungu, najua ni uchungu sana, lakini na choose kuamini Mungu anafanya nini? Analipa. Ndwĩkala Mũkalala ũkatw'ĩka mũndũ mũthũku, atwetha wĩ mũng'endu vyũ na ndwĩ ndawa. Maana hapo nafanya nini? Natengenezwa. Nũndũ vaa wenda kwĩvanga nesa, ndisi ici nikũkwandũa. Na wenda ndisi ici ndikakwandũe, vaa nũthĩna. Na ikĩsanya mũno kwa Ngai wĩĩka ata? No kwĩlea. Na Ngai nũkũtwona, pastor. Ni kutengenezwa tunatengenezwa, tutaandaliwa pahali pakuu pa kumfanyia Bwana. Na uombea hata nyinyi ni hivyo. Mwĩsũvĩe kũthi kwa Mwĩai na nthembo na mboya ĩtaĩle. Ate ũyo. Nĩ meana maumĩtye nthembo sya kwanangwa kwa maitha moo. Na maitha nthĩnasya pastor mboya, nĩ meana mekĩte. Kweli, isu nĩ mboya Yeova wĩthukĩĩasya? O nĩva mũndũ ũsu athũkĩte ata, isu nĩ mboya Yeova wĩthukĩĩasya? Lakini ethwa kwĩna pastor wĩtĩkĩla kũkũvothea mboya isu, Ngai natwĩw'ĩe tei. Mwa mwĩ mwakini, mwĩ mwakini, pate chenga. Kwanza mũvĩte, ona ĩmwongũie. Ĩmwongũie. Ĩkanisanĩ yitũ kwa ĩsila ya ngima. Ve ngima, na ve makũlyo. Makũlyo ti ila ngima mbũnu, mwaki mwingĩ ingĩ. Ngai natũtetheesye tũtw'ĩke tũtonya kũĩka. Praise the Lord. Na tũtikethĩwe makũlyo. Namo ti mathũku nũndũ no mesa waĩ mũndũ wĩw'ĩte nzaa vyũ. Ũu nthembo syo ti nthũku syũke tũtwae DCC-nĩ makwani mathele. No mesa waĩ mũndũ ũkwĩw'a nzaa. Ĩndĩ ngima ĩla nzeo yĩsawa na andũ mekwĩyĩelewa menengete ndaĩa. Ngai ndatwĩw'ĩe tei. Atwĩw'e Yeova. Tumekushukuru kwa sababu ufunuo huu wa leo tumehitajika, Bwana, tujitazame tulivyo, tujiangalie tulivyo, tujilinde tulivyo. Tukija mbele zako Mungu, tuwe watakatifu jinsi wewe ulivyo mtakatifu. Mungu, umetuhimiza Bwana, tusije kwako na sadaka na maombi na chochote kile ambacho Bwana haujatutuma tufanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu haudhihakiwi na hauchezewi. Na Bwana, hautatimiza kulingana na mapenzi yetu, utatimiza kulingana na mapenzi yako, Mungu wa ajabu. Mungu, nanena hivi nikitambua kuwa mapasta wengi wamejifanya waganga. Wanapokea kila aina ya maombi bila Bwana kuchunguza. Wamejifanya Bwana wa kuombea kila kitu, hata maangamizi ya watu, hata kufa kwa watu. Wamekuwa wa kuomba watu wafe. Imekuwaje, Mungu, tumekuwa hivi, ilhali wewe katika ufunuo wa Yesu Kristo hauko hivi? Yule Yesu aliyetuombea tufikie kusamehewa ingawa hatukumjua. Na ndivyo hivyo, Mungu, tumeona katika kanisa hii, pawezekana kuwa kuna watu wanaendelea kuchomeka, maana ni tamaa zao zawachoma katika miili yao, ni sadaka zinawachoma katika mifupa yao. Ewe Mungu, naomba uturehemu sisi watoto wako na hawa walio hapa kwa ajili yetu. Ewe Bwana, wafikishie watu wako msamaha katika jina la Yesu Kristo. Tena na wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Na Mungu, wasamehee maombi yao mabaya, maombi ya maangamizi, maombi ya kuharibu Wakristo wako. Wengine wanajiita Wakristo ilhali ni wapinga neno la Yesu Kristo. Mungu, tunaomba msamaha kwa ajili yao. Na naomba Mungu utupe uvumilivu, maana wakati utafika wa kuinuliwa, wakati utafika wa kutengwa mbali na wao. Na Bwana, wakati huo na ukaribie. That is my prayer today. Wakati huo na ukaribie, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye baraka. Nashukuru kwa sababu umetufikishia hapa kwa neno lako. Tukuzwa na inuliwa milele. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Haleluya. Vai nthakame ĩngĩ no.